Tervist! Saade, mis uudist, läheb eetrisse siit Postimehest ja on Kanal 2 juubeli nädal. Kanal 2 saab 30. Palju õnne, Katrin Lust, Kanal 2 sünnipäeva puhul. Meile kõigile, jah? Ja, mitu aastat sa oled Kanal 2 juba olnud? Issand! Äkki mingi 4-5 või? 4-5, sa oled noor Kanal 2 töötaja. Ja. Ma olen see, kes TV3-est üle hüppas. Aga näed, õigesse kohta hüppasid. Väga hea, väga meeldi igatahes, et sa oled saanud siin meie juurde tulla ja ühtes oled sa Elu 24 peatoimeta, nii et saamegi kohe vaadata värskeid uudiseid nii Postimehest kui Elu 24-st. Ja Britta on meil uudistetoimetusest täna siin täiesti valvetoimetaja siin meie saates ja vaatamegi nüüd kõige kuumemaid teemasid. Kuidas siis Britta on, kas täna on Elu 24 uudised essad hetkel või on Postimehe uudised? Et see kõik muutub nii kiiresti. On olnud, eks ole, hetke, kus on Elu 24 võidutsemas mitu tundi järjest. Praegu on ikkagi majandustoimetus. Majandustoimetus. Mis siis põhiuudis on? Lehe looga nimega Venema plaanib rubla päästmiseks naasta nõukaaega. Selles mõttes, mis siin taga võiks nüüd olla? Tegelikult asi on lihtsalt selles, et plaanitakse rahasüsteemi muutmist nii nagu mõne jaoks selgematel aegadel, et sise- ja väliskaubanduses on eraldi valuutad. Kaks erinevat valuutat. Kas sul on kunagi olnud sellist kogemust, et oled pidanud mõnes riigis toimetama niimoodi, et on kohalik raha, siis on välismaalaste raha? No ma kuulun sellesse põlvkonda, kes mäletab valuutapoode. Jaa, oli selline aeg tõesti. Et mina olen Tartust pärit ja kuna minu vanaisa suri Austraaliast oli sõjapõgenik, siis minu emal oli valuutat. Saad aru sellest süsteemist. Ja väga hästi, ma mäletan ka valuutapoode. Just, et noh, et kuna päranduseks ole tuli talle siis valuutana, sealt vist võeti ikkagi väga suur osa ka ära, eks. Aga ma mäletan alati, kui me sõitsime valuutapoodi, see oli seal, ma ei ole Toompuieste lähedal, eks oli üks valuutapood. Ma Tartut ei tea. Tallinnas, me tulime ka Tallinnasse. Tartus ei olnud. Mina tean, et kunagi selles turistipoes oli, mis nüüd on ööklubiks vist muudetud, seal Stockmanni lähedal. Ja siis kuskil oli kindlasti veel. Toompuieste lähedal oli üks valuutapood. Me alati läksime ja kui muidu olid nagu poeletid sellised hallid ja sarnased, siis valuutapood. Ma olin väike tüdruk, kui läikiv seal kõik oli. Need on unustamatud hetked. Uskumatu. Ma saan aru, et nüüd minnakse. Venemaal ilmselt võib siis sama tulevik olla, et on osad poed siis, kus on kõvem raha mängus ja osad poed, kus on nõrgem raha, aga igatahes selge sõnum Venemaalt, et need sanktsioonid on hakanud mõju ikkagi avaldama. Vaata, siin on kogu aeg spekuleeritakse ja iga päev tuleb uudis, kaks uudist tuleb iga päev. Ei ole avaldanud mõju ja on avaldanud mõju. Ei ole ja on. On ju. Sellised uudised. Mina lihtsalt imestan, et kui sa ütled, et see praegu on nagu nii loetud uudised, et noh, inimesed ikka jätkuvalt ei ole väsinud sellest jutustaks. Venema teema huvitab väga ja kui sa kirjutad pealkirja, üli hea pealkirja, muidu tuleb öelda majandustoimetusele, et see nõukaaeg, see on kohe klikimagnet. Mis tähendab nõukaaeg? Keegi ei taha sinna ju tagasi vinna, näed, venelased lähevad tagasi. Nii et selles mõttes väga huvitav lugu, lugesin selle läbi, tuleb välja, mina näiteks ei teadnud, et Hiinas ongi kaks valuutat käibel, on kohalik ja siis rahvusvaheline. Ja nii et Hiinast ilmselt võetakse kõvasti eeskuju ja noh, ühesõnaga palju õnne siis sinna riiki. Siis vaatan, Katrin Lust on jõudnud meil siia toppi. Mis uudist, Katrin Lust? No näed. Sa ei teagi, sa oled praegu toppis. Ma mõtlesin, et issand, et ma olen vist üle töötanud. See on see legendaarne, vaata, see valimistestuudio küsimus, mille vist Anna Pihl küsis, et mis tunne on toppis olla? Nii, aga siis sa vaata, Tommy Cash on murdnud ennast peaaegu top 3 Eestiks kõige kreatiivsemaid loome inimesi kahtlemata ja näita ole ja Britta seda, mida ta nüüd seal Milano moe nädalal jälle korraldab, et ta saab neid pare tööle jah, et kutseid muudkui sinna ja nüüd ta siis riietus ennast nagu ma aru saan siis asotsiaaliks moe nädalal. Kas see pilt rõõmustab sind, Katri, mis sa näed? No, Tommy Cash selles mõttes, et ma olen ju välismaal pikalt elanud, et tegelikult müts maha tema ees, et ta suudab
rahvusvaheliselt sellist kõlapinda tekitada, et olge mausad, et välismaal on väga palju värvikaid tegelasi, kellel on väga palju värvikaid ideid. Me ju ise näeme, millistes kostüümides inimesed tulevad moeshowdele ja seda kontenti nii-öelda on väga palju. Aga see, et ta suutis Milano moe nädalal üllatada nii, et kõik sellest räägivad kaasarvatud meie siin täna ja see video levib müts maha. Aga ära veel järgmiste videote juurde mine, me saame absoluutselt sinu sõnu kinnitada. Ma loeksin lihtsalt ette veel mõne kommentaari on see, et näiteks TikTokis on kommentaarid seal all. Kurb, et kodutute üle nalja tehakse. No, me oleme jõudnud sellesse ajastusse, et ega tänapäeval peab olema absoluutselt kõigega ettevaatlik. Et, täna hommikul just nägin TikTokis või kuskil postitust, et keegi ütles, et ta on rase ja siis tuli postitus juurde, et aga väga paljud naised lapsi ei saa, et ära tee sellist postitust. Et, no, et millest me enam üldse rääkida võime? Mitte midagi tohi enam teha. Võime enam mitte midagi teha. Et, hiljaaegu ju oli meil Tartu juuksur Alar Kusmin, eks ole, kes seal valas kodututele vett pähe, et see ju samamoodi tekitas tohutu poleemika, et kuidas nii võib, nad on õnnetud vaesed inimesed. No, Alari puhul ma arvan, jah, päris inimeste selline käitumine, mina isiklikult ma ei tunnusta seda kuidagi, et saab ka teisiti. Aga Tommy Cashi puhul minna nüüd kuskile moe showle, mis ongi tegelikult üks suur show ja teha seda kõike, minu mõelest on see äge. Ja eks see on tegelikult kommentaar austas mitte kodutute pihta, vaid kogu selle moe show, moe tööstuse, ületootmise, eputamise ja kõige selle pihta. Nii et tõesti, et kui inimesel puutub selline mõtlemisvõime, siis noh, kommentaare võib kirjutada mida iganes siia alla. Vaatame veel see sama, mis enne rääkis, kas Tommy Cash on tegelikult fantastilisi asju seal moe lavadel korda saatnud. No vaadake nüüd, ta lihtsalt läks nagu padi peal, tek peal moe showle ja tukkus seal. Ja kusjuures tal kõrval istusid, selle vist vaadatud ka mingid päris kõvad räpparid, et nagu käib ja röövib konstantselt moe showsid, ma saan aru. Tegelikult ikka uskumatu, et neid kreesisid outfitte ja esinemisi on, aga et ta tuleb tõesti selliste originaalsete ideedega välja. Et... Kas sa tead, kas ta töötab neid üksi välja, ööpimeduses, on ta tiim? Kuidas see käib? Ma ei kujuta ette. Ma ikkagi arvan, et keegi on abiks. Ma arvan, et keegi on abiks. Aga täitsa tõesti müts maha Tommy Cashi ja tema siis võib-olla tiimi ees, et noh, super. Ja nagu sa ütled, see on täiesti maailmatase. Ja selles mõttes ta teeb ikkagi sellised asju, et kogu maailm räägib ja meil on selle üle ainult hea meel, et Eestist üks selline loome inimene on nii tugevalt pildil. Siis vaatame edasi, Britta, mis meil uudistes toimub? Kuigi see on nüüd küll mõnevõrra allapoole kukkunud, siis mõni hetk enne meie saate algust oli väga, väga võidutsev uudis ka see, et Kaja Kallas valiti Euroopa aasta liberaaliks. Lihtsalt, et oleks asi selge, siis noh, kui nii-öelda, kui, noh, see tiitel on kahtlemata uhke, aga mis selle taga on, ega me tegelikult väga täpselt ei tea, et selles mõttes, et Euroopa liberaalne foorum, niist väga palju kuulda pole olnud ja kui sõltumatus otsus on, seda me ka ei tea. Aga see omakorda tegelikult... Sõtled läbi lillede sellised asju, et tegelikult asja taust on ikkagi see, et väidetavalt Kaja Kallase ikkagi tiim siis esitas Kaja Kallase sinna ja no ühesõnaga, et loomulikult on see... No kuuldused on, eks ole, no, et... Ja praegu on elementaarne, et ka Kaja Kallasel ja tema tiimil on vaja häid uudiseid. See on ju loomulik. Tead, Mart, ma ütleks sulle kohe... Võtta tagasi kõik see, mis sa just ütlesid, sellepärast, et meil on ju ka Elu24 eile kirjutanud ühest juhtumist, kus konkurentide majas lõppesid sellised väited päris nukralt kirjutaja jaoks. Nii. Aga see oli see ingelised kannatused. Või mis see uus? Ingelised kannatused. On ingelised kannatused uus termin, jah. See, et ühesõnaga ilmus Eesti Päevalehes arvamusartikkel, kus eksiti ühe faktiga, selle vastu tuli Kaja Kallase mehelt ja advokaadibüroolt hagi, 1500 eurot nõuti välja, autor maksis ära ja vabandas ka. No tegelikult mina ju tegelen selliste muredega igapäevaselt, et Kuuuurija saates on kriitilised teemad, ja kui sa teed palju asju, võib tulla sisse ka vigu. Meil kõigil tuleb. Eksivad arstid, õpetajad, mis iganes. Et tegelikult sellise vea parandamine on tavaliselt ülilihtne, mida hiljem arvestavad ka kohtud. Kui on viga kuskil tehtud, see on kiiresti parandatud, sinna pealkirja alla on juhitud tähelepanu, siis on selle asjaga korras.
Et mina arvan, et see juhtum oleks võinud jõuda ka kenasti kohtusse ja oleks saanud näidata, et väljaanne eksis, kiiresti parandas ja tegi asja korda. Et mind ka isiklikult ikkagi hämmastab, et palgatakse advokaat ja nii edasi. Ja mis veelgi enam hämmastab, et ma ju ise olen ka kirjutanud arvamuslugusid. Et ei tahaks olla olukorras, mina ausalt öeldes päevalehte Delfisse ei tahaks arvamuslugu kirjutada, et kui midagi juhtub, siis klikid on käes, aga kohtusse lähed üksinde. Et tahaks ikka kuidagi loota, et avaldaja ka vastutab minu eest. Kuigi täna on ju, eks ole räägitud, et päevaleht või Delfi siis on kuidagi selle arveldanud nii, et nad äkki aitasid seda vaest härrat, kes pidi 1500 eurot maksma. Aga siin loos on minu mõelest palju asju nagu valesti, et kõigepealt Hallik oleks võinud teha lihtsalt kirja, et tegu on fakti veaga, see oleks parandatud, oleks asi klaar olnud või siis vähemasti väljaanne oleks ikkagi pidanud oma autori eest minu hinnangul natuke rohkem seisma. Twitteris on kus juures hästi palju nüüd arutletud just sellel teemal, et see isegi ei olevat ju faktega, fakti väide, et see ei olevat kalambuur lihtsalt. Et ma saan aru, et siin on võibolla huumori tunnetus on noh. No täpselt see, mis me enne rääkisime ka Tommy Cashi kommentaarid all, et see lähebki juba väga selliseks nagu taju küsimuseks sageli, et kus maal lõpeb fakt, kas seda öelda. Vaata, kui sa kirjutad midagi, seal on ka raske teha seda wink-wink, noh, et ma natukene noh, saad aru. Noh. Sa pead parema tulevikus sulgudesse. Huumor. Ja, ma teen mingit anekdooti, inimesed jäävad tõsise näoga vaatama, ma ütlen, et see oli nali. Aga õige, see oli ka Ameerika stiil, seal tehakse seda hästi palju. Sest inimesed jäävad nüüd otkust tõest. Ja vaatad näiteks Elu 24 meeskonnas, teed mingit obeda nalja, eks ole, pärast inimesed lähevad personali, ütlevad, et Katrin teeb alla lati nalju, et ma ütlen, et see oli nali. Aga üldpildis, mis see sinu tunnetus on, et kas selline nõue, praegu see skandaal hakkas ju just kui vaikselt ära vaibuma juba. Tead, Postimehe esilehel on ka, et mitu päeva möödes, eks ole. Mõtleks, et noh, äkki varsti see ka kogu. Vist kuskil tegi nalja, et neil oli tunne, et asi hakkab kaduma, et midagi uuesti üles tõsta. Aga no olgem ausad, et ikkagi eestlasi on ju väga puudutanud see Kallase Halliku teema. Et see on tegelikult läinud üle piiri kogu see skandaal. Ja selles olukorras, et kui mina isiklikult oleksin sellise jamaga segase, mis on tänaseni tegelikult ju segane, meil ei ole ikkagi mitte keegi selgitanud, mis seal täpselt juhtus ja kuidas need rahad liikusid ja nii edasi. Et sellisel hetkel hakata rääkima oma hingelistest siis nagu üleelamistest, ma arvan, et see ei ole õige. Selle oleks saanud tõesti tagasihoidlikult lahendada sellega, et saata kas ise kiri või oma advokaat, et seal on eksitud, palun parandage viga, aga et raha nõuda ja rääkida, mina tunnen, et minu eestlase, nagu minul on hingelised üleelamised selle kõige pärast, et minul on väga tugevad tunded selle jamaga seoses. See on nüüd hästi huvitav. Kas mul on ka õigus hingelisteks üleelamisteks? Sa võtad praegu järgmise nalja ära. Kus mina saan pöörduda? Geniaalne. Mingid asjad on õhus, uskumatu, sest et Mart Juur on täpselt sellise asja postitanud ja ma kasutan praegu sellist asja nagu neurokõne.ee ja lasen Mart Juure postituse Facebookis ette lugeda arvutil. Loodan, et see nüüd ilusesti jõuab teie kõrvadesse ja täpselt samal teemal. Katrin, näed, sa saad seda siit lugeda ja kuulame, mis siis Mart Juur kirjutas. Huvitav, kas näiteks kodanik saab esitada kahjutasunõude hingeliste üleelamiste eest, kui peaks juhtuma siuke enne kuulmata asi, et peaminister esitab valeväiteid, mida Eesti vabariigis pole mitte ilmaski juhtunud ega saagi juhtuma, kuna peaminister on kristalselt aus inimene. Aga no nii igaks juhuks küsin, et kui peaks kunagi tekkima sarnane olukord ja kodanikul parajasti 1500 eurot puudu, et ära maksta suhkrumaks aruandeperioodil ära söödud kommide eest. No täiesti kümnesse, et tõesti kuhu võibolla tõesti palgata advokaat ja saata siis omakorda... Ja kõik 1 300 000 inimest, aga isenesest on selles mõttes õudselt huvitav, mis sina ütled ja mis Mart Juur ütlete, et... Tõesti, see teema on tegelikult riivanud kõiki. Kõiki, no rääkimata, head Kaja Kallase meeskonnaliikmed ja kallis Kaja Kallas ja teie perekond.
see on riivanud Reformierakonna valijaid väga tugevalt. Ma olen lugenud selle kohta kõvasti kommentaare kuule lõpuni Facebookis, kus inimesed on reaalselt pettunud, kes on reformi valinud süsteemselt. Ehk siis, et tegelikult ja nüüd see jama, nagu te ütlete, et see tõmmati uuesti päevalgele. No see ei ole mitte kellegi huvides. Laske siis ära vaibuda selle. Ja kõik ülejäänud inimesed, Mart, et kas või mina oma saates, et kui ma ikkagi pressinõukogus kaotan, mida viimasel ajal juhtub õnneks vähem, minult nõutakse, et ma seisan ekraanil, loen ette vabanduse, kirjutan kirjad, ma ei tea, võtan saated maha. No see on ainult minuga seoses. Teistel inimestel on oma mured, et me kõik peame kuidagi vastutama selle eest, mida me teinud oleme. Aga siin inimene, kes peaks olema meile eeskujuks, et kui tema nii käitub, siis paratamatult ma tunnen, et ma tahan ka nii käituda, et ma ei lihtsalt ei vabanda ja ajan oma õigust taga ja kuskile ma ei lähe ja teine aga muudku edasi kõike ja rajun oma tõde, et tegelikult on see kurb. No, minu mõelest on see kurb. Eeskuju point on väga hea. Tegelikult poliitikud peaksid sellega arvestama, nad on ikkagi mõel või teisel eeskujud ja selle järgi tegelikult ühiskond ka joondub. Aga ma tahtsin küsida su käest, kui sa teed elu 24 näiteks, et kus on teie piirid, kas on midagi, mida te ei avalda? Jaa, loomulikult on. Kusjuures ma arvan, et ma olen üks väheseid Eesti toimetusi, kus meil on advokaadid sisuliselt iga kuu eelarves sees. Ehk siis, kui ma kunagi väga ammu läksin Daily Mirrorisse praktikale aastaid tagasi, siis seal oli pool toimetust olid ajakirjanikud ja pool oli juristid, kes lugesid neid tekste läbi. Ja nüüd 20 aastat hiljem mulle tundub, et me oleme tegelikult jõudnud täna ka sellesse punkti, kus ikkagi väga paljusid lugusid tulevad nõudekirjad, eks ole, kohtusse andmised, ähvardused. Et täna meie ikkagi kasutame Trinity büroo abi ja võin julgelt öelda, et võib-olla mitte igapäev, aga nädalas vähemalt paar korda me saadame neile mõne teksti, kus me siis palume pilk peale visata ja eemaldame sealt mõned laused või asjad. Ja mõnikord, Mart, jätame tõesti ka lugusid ära. Ja mis need põhjused on? Kust maalt läheb piir? No piir läheb ikkagi selgelt, mida me väga töösse juba eos ei võta, et oma aega mitte raisata, on lapsed. Laste vaidlused, laste näod, üleüldse ma viimasel ajal hoian lastest eemale. Et isegi siis, kui on mingi tore TikToki video ja seal on lapsed seotud, siis igal juhul on parem minu meelest sellest mööda minna. Ja muidugi inimeste seksuaalsed andmed ja suunitlused ja kõik muu. Aga üks asi, mis me näiteks ka eile Jan Uuspõlluga imestasime ja no, mis mind ennast ka natukene on hakkanud kriipima järjest enam, on see, et vaata kõik need kuvatõmmised mingitest chatidest, mis on just kui nagu personaalsed chatid ja omal ajal. Tegelikult ei tohi neid avaldada. Kolmandatele osapooltele ei tohi, et ma imestan ka, et mõnikord loed kuskilt kroonikast, et kes mida kirjutab. Aga tegelikult ei avalda seda või? Neid sellised asju? Või saadab kuva ei, meie juristid ikkagi või advokaadid ütlevad ju selgelt, et kolmandate osapooltega isiklikke vestlusi või salaja tehtud lindistusi, et mina lindistan siin salaja ja nüüd läheneks ja avaldan, et seal on ikkagi mingid väga kindlad reeglid. Ja täna on ju ka andmekaitsereeglid väga tugevalt sees, et ma imestan, et paljud meie konkurendid, noh, ei arvesta sellega, aga meie küll arvestame, et tegelikult ikkagi ei tohi nii, jah? Jah, sest et no räägime sellest, et okei, sa räägid praegu meediafiltrist, mis on väga hea, et selline asi nagu meedias üldse filter on veel olemas, aga mõtlen lihtsalt nagu usaldus inimeste vahel jällegi. Kui ma näen see ka kardad juba, eks on ja... Ei, aga tõsiselt. Ma teen oma, meil on selle elu 24, on chat on ja noh, tegelikult ma olen väga, ma armastan huumorit ja kõike muud, minu mõelest see aitab hoida meeskonda elus, aga viimasel ajal nende kõikide nende skriinide valguses, mis on avalikustatud, tema ütles seda, tema ütles seda. Ma tõesti tunnen, et appi, ma tegin mingi nalja. Ja mõtle, kui palju sinu kolleege on saanud välismaal kõvasti tappa ja lausa on kaotanud oma ju positsiooni Ellenist alates, kui nii, ma ei tea, isegi oli ju seal Kimmeliga oli ju probleem ja nüüd ju see Britain's Got Talenti kohtunik David Williams või mis ta nimi on, sai kinga ju sellepärast, et tema mikrofon oli kogemata sees, mitte üldse salvestuse ajal ja isegi mitte avalikult sees, vaid kuskile see salvestus, mida ta oli pulli teinud, sõpradega lõõpinud kuskil garderobisaala.
ja selle pärast tegelikult see on päris õudne. Ja tegelikult see on päris õudne, et kui sa mõtled, et kui sa oma meeskonnaga ei saa vabalt ennast tunda, siis on ju kogu see õhkkond, sa ka töötad uudiste toimetuses, uudised tulevad peale. Kindlasti jääks see musta huumorit väga palju. Ja see huumor on ju, see hoiab ju elus, eks? Ma mõtlen nüüd ühel hetkel üks kolleeg võtab on ju Brita sõnumi, kus sa ütled, et keegi on see ja teine. Õudne. Tegelikult on see õudne ja see, kuidas lindistavad inimesed. Võt, minu telefoni lindista, nüüd ma teen karmi vea, et ma seda siin ütlen, aga tööst väljaspool oleval ajal ma ei lindista kedagi. Mm. Aga tegelikult inimesed, vahel ma kohtun, oot, see oli 24. september 13.20, näed, siin on see lindistus. Neil on kõik olemas. Oh. Ja võt, see on hästi hirmutav. Oot, väga huvitavas maailmas elame. Aga nüüd päeva tsitaat. Ja päeva tsitaat, et lihtsalt lasta natukene õhku välja, me muidu siin vererõhku tõuseb veel kõigil, on selline, et teisipäeval avaldatud uuringus leidsid teadlased, et võime vihma usse tänada rohkem kui 6% üleilmse teravilja saagiest aastas. Aha, nii tore ju. On nii tore uudis lõpetuseks. Keda tänada? Vihma usse! Sellepärast, et meil on saagikus, täpselt, meil on saagikus väga tore maailmas tänu vihmaussidele 6% ja saagikus tuleb nendele. Et selline uudis on teaduse rubriigis olemas Postimehes. Lugege, oi, siin on... Oi, aga pilt on õudne. Kuidas konn sööb vihmaussi isukalt? Ma ei ole kindel, et konna peame just teravilja saagi eest tänama. Aga jah, et lihtsalt tahtsin õhu välja lasta siin lõpus, et oleks selline vaffa. Vaata, elu läheb ikka edasi. Peale inimeste siin on planeedil veel igasuguseid tegelasi, kellest meie elu väga sõltub. Vihma usid seal hulgas. Nii et Katrin, suur aitäh sulle tulemast. Jaksu nüüd tormad tööle tagasi. Jah, ikka. Oh, no jah, sa ega ei väsi. Elu 24 kuur ja noh, mis kõik veel, ma kujutan ette. Ja no, muidugi emaks olemine. Kui töö ja kõik meeldib, siis ei ole üldse keeruline. Ja no absoluutselt. Brita, suur aitäh sulle ka ja kohtume juba homme.